Es thaum koj hu nej tuaj mus tim tshav pob nej ne, yog thaum ntuj los nag na, tsis tau los nag. Nej tsis tuaj los? Peb noj tshais na. Peb kom xum pov kham peb. Thaij xa nkawd saib na. Tuaj peb noj tshais os na. Cas pom no peb lub tug kheej ne, Koos Loos ne. Nkos dhau. Ntshai. Nej tawv. Nag hmo tsaus ntuj hu kom nej tuaj peb mus ntaus xab nus kawj. Ntaus xab nus kawj. Ntaus pis, ntaus pis, ntaus ob pis los, thaum tus pis los tus ntaus pis na. Nyab Laj hu ntawd los? Hmoob Nyab Laj hu cas? Hmoob Nyab Laj. Peb ces ntaus pis xwb. Nej sab tom no cov pis no cov lub pis me me na yom, nej zoo nkim thiab lub rooj dag los. Nej cov loj loj, cov loj no me ntsis ua, nej lub rooj nkaim no me ntsis koj ntaus zoo ntaus na. Nws txiv loj, ntaus raug dua. Tsis noj, wb twb noj npaum ib yam li neb no. Wb ob leeg na. Tsis noj na. Noj mov no tau ces nej ncaim tid thiab. Noj mov no tau ces ncaim tid thiab. Tus ua tsis tus ze. pob na, nej tsis pom pob nej ncig. Sib tw mus xau ib yam li kuv hais, tsis pom zoo nkauj zoo nraug li. Kuv pab Hmoob Kab ntau tus yog, ob tug ntau tshaj plaws uas lub tsiab peb caug no. Nyuj kaum phav nrau zoo mas nrau tiam sis nyuj kaum phav mos luaj na. Lawv yuav lawv tau tso mus lawm. Wb puas tau pais na xwb? Qab mus tid xwb. Tau tsis muab nyuj. Wb hnub no ib tseem mus saib nyuj ces ntshe yog tias nej mus ntej ces xa lawv mus ntej xwb na. Xa lawv mus ntej, tag kis tej ntawd ib mam los, tag kis mam los nam tseem teb os. Es koj tsis yuav nyuj li cas na? Mus tim Tshav Pob los? Saib tid, peb mus, wb mus.